Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑракансене чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа ытларах тӳлемелле пулать. Сӑлтавӗ хыт каяшсене турттарса кӑларассишӗн саплашмалли йӗрке улшӑннинче. Тӗслӗхрен, хваттер хуҫисен юсав хыҫҫӑн пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑра хӑйсенех полигона турттарса кӑлармалла е ҫӳп-ҫап пуҫтаракансене хушса тӳлемелле. Ку ыйтӑва тӗп хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Юр ҫунишӗн пӗрисем савӑнаҫҫӗ пулсан, теприсен тар кӑларма тивет. Ӗнер пӗрремӗш юр ӳкме пуҫласан ҫур сехетренех «Дорэкс» пӗрлешӳ машинисем хула тӑрӑх ярӑнма пуҫларӗҫ. Ҫула тасатсах тӑчӗҫ. Ҫакна палӑртса хӑварчӗҫ те тунтикунсерен иртекен хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Анчах та ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисем кӑнтӑрла тӗлне ҫеҫ вӑранса ҫитнӗ. Каҫ тӗлне тротуарсемпе ҫулсене юртан тасатса пӗтернӗ. Хула ертӳлӗхӗ пӗр-пӗринпе калаҫса ӗҫлемеллине, юр ҫуни нимӗнле чӑрмав та кӑларса тӑратмалла маррине хытарсах каларӗ. Хытӑ каяша турттарассишӗн ҫӗнӗлле тӳлемелли пирки те чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем хваттер лаптӑкне кура тӳленӗ пулсан, паян миҫе ҫын пурӑннине кура енчӗке ҫӳхетмелле. Пӗр ҫыншӑн уйӑхра 74 тенкӗ те 44 пус тӳлемелле пулӗ. Енчен те коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлекен тӑкак ҫемье тупӑшӑвӗн 22 проценчӗнчен те иртсе каять пулсан, хваттер хуҫи ҫӑмӑллӑх субсиди илме пултарать. Иртнӗ эрне кун Шупашкар Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регион пуҫлӑхне кӗтсе илчӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров канашлу ирттерчӗ. Ҫак пысӑк пулӑм тӗлне хулана тирпейлесе ҫитермелле пулнӑ. Экологи управленине шута илмесен пурте хӑйсен тивӗҫӗсене лайӑх пурнӑҫланӑ. Ӗҫе вӗҫне ҫитерменнисене ҫирӗп сӑмах лекрӗ паян. Ҫывхарса килекен уява та Халӑх пӗрлӗхӗн кунне лайӑх хатӗрленмеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӳк уйӑхӗн 2-4-мӗшӗсенче хулара тӗрлӗ фестиваль, конкурс иртмелле. Ҫитес вырсарникунхи Раҫҫей тӳпи ҫийӗн уяв концертне 200 артист тата волонтер хутшӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.